Wiele osób na tegorocznej Nocy Muzeów pytało mnie o pewne szczegóły rzeczy, które prezentowałam, prosząc, żebym to udostępniła na moim kanale YouTube, ale po polsku, bo nie wszystko rozumieją. Robię dla Was wyjątek i najbardziej wszystkich fascynował wachlarz, a właściwie mowa wachlarza. Ale zanim o nim opowiem, to chciałam Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz, o czym już mówiłam. Kapelusz, nakrycie głowy dla kobiety i dla mężczyzny do lat 50. w eleganckim świecie to był obowiązek. Żadna szanująca się kobieta nie wychodziła na ulicę bez kapelusza. Mój tato złośliwie by powiedział, każde pudło musi być przykryte. I żaden szanujący się mężczyzna, chyba że był to kloszar, nie wyszedł bez nakrycia głowy. Obowiązek w eleganckim świecie. Natomiast moi mili młodzi i nie tylko, którzy się fascynujecie SMS-ami, to nawet sobie nie wyobrażacie, że wachlarz pełnił taką funkcję SMS-owania i właściwie można było po tym, jak się kobieta wachluje i co z wachlarzem robi, poznać, jakie ewentualnie wobec niej można mieć awanse. Awans to nie piętro wyżej w korporacyjnym życiu, tylko właśnie ewentualne zaloty. A więc, jeżeli ja będę się tak wolno wachlować i patrzeć w stronę osoby, czasami będę sobie zasłaniać usta, czyli tak jak teraz widzicie, to jest SMS, możesz do mnie podejść. A jeżeli się wachluję tak i patrzę w inną stronę, no to mam ciemnosie, nawet się nie zbliżaj. Składam wachlarz i przykładam go do ust. Nie podchodź teraz, nie rozmawiaj ze mną, bo nas obserwują. Jestem sama i kładę wachlarz obok mnie na ławce albo na kanapie. To jest zaproszenie, żeby obok mnie usiąść, czyli usiądź obok mnie. Najlepsze jednak zostawiłam na koniec. Jeżeli ja, wachlując się, już sobie kogoś upatrzyłam i widzę, że ten ktoś też strzela do mnie oczami, to ja ten wachlarz składam, kiedy go mijam, upuszczam go. To jest zaproszenie do całkiem fajnej rzeczy. Ta osoba ten wachlarz mi podaje, podnosi go i podaje, a ja wręczam mu haczyk. Zaraz Wam powiem w następnym odcinku, co to znaczy tak naprawdę złapać kogoś na haczyk.